אינגערמאן איז מיר געקומען זאגן די וואך, ער זאגט אים איך זוך דאס שוין א האלבע יאר, ער וויל מיר דערציילן א מעשה, ער האט געהאט הערט מיינע שיעורים, דריי פערטל יאר, צו פון אינמיטן ווינטער, זאגט ער ער הערט מיינע שיעורים, און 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 ער געהאט א מעשה, א השגחה פרטית מעשה, פון אינמיטן ווינטער שוין באלד דריי פערטל יאר, און ער האט מיין אלטע number, האט מיך געזוכט, ער האט שוין אויסגעגייט עטליכע יאר צוריק, און האט מיך געזוכט, יעצט וויל ער מיר דערציילן. זאג איך אים ס'איז מן השמים געווען כ'זאל האבן א מעשה אויף ערב ראש השנה שיעור, א שיעור פון ערב ראש השנה, מענטשן האבן ליב גוטע מעשות און ס'גייט, און פאר ראש השנה דארף מען האבן די, זיך שארף אויסשארפן די אמונה וידע כל זכור כי אתה ואלתר מער ווי מער ווי סתם איינער, מען דארף אייביג. איז זאגט מן השמים וואס יעצט דארף דערציילט מיר דער אינגערמאן, זאגט ער מיין טאטע האט חתונה געמאכט אינמיטן ווינטער, און ס'איז געווען דריי וואכן פאר די חתונה, טאטע מיין טאטע חתונה געמאכט א טאכטער, און מיין טאטע חתונה געמאכט די דריי וואכן פאר די חתונה קאלט מיין טאטע ס'פעלט מיר נאך 20,000 דאלער, כ'ווייס נישט מאין יבא עזרי, אפשר שטעלסטו עפעס צאם, אפשר. כ'בין אוועק געגאנגען ס'איז דריי וואכן פאר די חתונה, מיין טאטע זאגט מ'דארף איינקויפן שטאפיר פאר די כלה פאר די הויז אויסשטאפירן די דירה, וואס כ'האב נישט פעלט מיר 20,000 דאלער. איך קען צאמשטעלן 20,000 דאלער, זאגט מיר דער אינגערמאן, איך בין געגאנגען דאווענען מנחה, איך האב געבעטן דעם אייבערשטן, איך האב געבעטן דעם אייבערשטן, זאגט ער, איך האב פונקט ער האט פונקט געהאט געהערט פון מיר א שיעור, איך רעד די כח פון דאנקען, אזוי זאגט ער, איך האב געהערט פון די כח פון דאנקען, אז מען דאנקט דעם אייבערשטן זעט מען גרויסע ניסים, מען דאנקט, האב איך מיך אונטערגענומען, געענדיגט מנחה, איך האב מיך אונטערגענומען, איך גיי זאגן פערציג טעג נשמת, לזכות מיין טאטע, איך דאנק דעם אייבערשטן אז מיין טאטע זאל, איך גיי האבן דאס געלט פון מיין טאטע, איך דאנק שוין דעם אייבערשטן פון פאראויס, און איך דאנק פערציג טעג גיי איך זאגן נשמת, איך האב געענדיגט מנחה נאך געווען פינף מינוט בעפאר רבינו תם פארן זמן, סוף טאג, האב איך שנעלער געזאגט טראכט איך שטופ עס נישט אפ, איך הייב שוין אן נשמת, שוין געזאגט נשמת אזוי צווישן מנחה מעריב, און איך האב אנגעהויבן די פערציג טעג, נעקסטע צופרי איך קום פינף פארטאגס אין בית מדרש, קומט איינער צו צו אים א קרוב, זאגט דיין טאטע מאכט חתונה, ער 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 ברויך נישט, ער קען נאך, ער איז נישט געדרוקט, ער דארף נישט, מ'דארף נישט ארויסהעלפן. יא, זאג איך אים, יא טאקע, האט מיר נעכטן געזאגט ער דארף, ער געט אים 3000 דאלער, האט אים געשאפט, צו איך מיין נישט, ער האט אים געשאפט 3000 דאלער, ס'איז א קרוב, ער גייט אים שאפן, יא. א טאג שפעטער קומט צו אים צו עפעס א אנדערע קרוב, דיין טאטע מאכט א חתונה, וואס טוט זיך, און מען דארף נישט, נע. זאג איך, יא, גראדע האט ער מיר געזאגט ער דארף יא, זאגט ער, okay, איך בין א שמש אין א בית מדרש, איך האב שוין שמש שאפן דארט צווישן די מתפללים, צווישן די באלעבאטישע מענטשן, כ'האב שוין בעטן, ער האט אים געברענגט 5000 דאלער, אזוי איך האב גארנישט געדארפט טון, איך האב נאר געדארפט זאגן נשמת, אידן זענען צוגעקומען צו מיר, מען דארף נישט צו העלפן דיין טאטן, זאג איך יא, און ער ברענגט מיר, אזוי האט ער מיר, אזוי האט מען מיר געברענגט 35,000 דאלער, איך האב גארנישט געדארפט טון נאר זאגן דעם נשמת ערליך יעדן טאג, איך איז מיר אזא, איך האב דיך געזוכט מענדל איך וויל דיר דערציילן דעם מעשה, ווייל ער איז דען נתעורר געווארן פון מיר, איך האב גערעדט פון כח ההודאה, א איד דאנקט דעם אייבערשטן, איך האב שוין געזאגט כמה פעמים, מיר הייבן אן סליחות, די ערשטע זאך לך השם הצדקה, אונז דאנקן מיר דעם אייבערשטן פאר די פאר יאר וואס איז פארגאנגען, ולנו בושת פנים שעמען מיר זיך, דער רבונו של עולם האט געטון אזויפיל גוטס, און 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 איך האב עס איך האב געזען איך האב שוין נאך געזאגט איך האב געזען איך האב שוין נאך געזאגט א שמועס פון רבי אביגדור ער זאגט עס קומט די נייע יאר מען וויל בעטן א נייע יאר לפי עניות דעתי האלט רבי אביגדור די ערשטע עבודה חודש אלול איז קודם אני לדודי קודם קודם לאמיך דאנקען דעם אייבערשטן פאר די יאר וואס איז געווען זאגט רבונו של עולם האסט געהאט א יאר פון אזויפיל גוטס זאגט רבי אביגדור א משל וואלסט באקומען א טעלעגראם א אימעיל לאמיר זאגן א טעלעגראם מוצאי יום כיפור פאריאר אז מ'האט דיך אנגעשריבן א גוט געבענטשט יאר, דיין תפילות האבן געמאכט א מורא'דיגע רושם אין הימל, מ'האט דיך אנגעשריבן בנים וחיים מזוני, דו, דיין ווייב, דיינע קינדער גייען זיין געזונט, גארנישט קיין פראבלעם, זאלסטו געטאנצן און געטאנצן א גאנצע נאכט מוצאי יום הקדוש, זאלסט נישט קענען ענדיגן די סעודה מוצאי יום הקדוש, האסט נישט באקומען די אימעיל, דעם טעלעגראם ווי ער רופט עס. יעצט שוין אבער אריבער א יאר, האסט זיך יעצט יעצט זעהט זיך שוין יא געווען אזא טעלעגראם, און פארוואס האסט נאר נישט געהאט די אויגן עס צו זעהן, בשם הקדוש האט געקענט זאגן מוצאי יום קדוש, גוט ביי די סעודה שטייט זיך נישט, גוט ביי די סעודה פארציילט אלעס האט זיך אפגעטון א טוב, אבער יעצט זעהסט זיך געווען א גוט יאר, יעצט קענסט דיך נעמען דאנקען, דאס איז די בעסטע הכנה איז, קודם דאנק דעם אייבערשטן וואס דו האסט באקומען, אזוי טענה'ט ער, דו קענסט אנהייבן שרייבן זכרנו לחיים, ווען דו האסט געהאט א יאר פון לעבן האסט נישט געדאנקט, גיי. ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס דאנקען דעם אייבערשטן, דאנקען דעם אייבערשטן, זעט די אלע סליחות, די גאנצע לך השם הצדקה רעדט נאר פון גדלות השם און גדלות השם, ווי גרויס דער אייבערשטער איז, וואסערע מעכטיגער קעניג ער איז, וואסערע גוטער דער אייבערשטער איז, און מידו פתוחה לקבל שבים, און איז אלץ גרייט און אנצונעמען, די גאנצע די יוצרות פון ימים נוראים, טאקע ימים נוראים, מען רעדט אזויפיל אין די אלע יוצרות, די אלע שטיקלעך, וואסערע גוטער ער איז, הטוב ומטיב לרעים ולטובים, ידו פתוחה לקבל, היודע יצר כל נסיון, רבונו של עולם פארשטייט די יצר הרע, ער ווייסט אונזערע נסיונות, און מען רעדט אזוי פיל פונעם גוטקייט פונעם אייבערשטן, ס'איז א שאד, א שאד, א שאד, מ'איז זיך נישט גענוג מתבונן אין פירוש המילות.